Yang kalian dengar barusan adalah suara paus sperma. Paus sperma adalah salah satu hewan dengan suara paling keras di bumi. Mereka bisa menghasilkan suara 235 desibel, di mana hal ini dapat dengan mudah merusak pendengaran kalian sehingga menjadi tuli permanen. Paus sperma menggunakan suara keras ini untuk berkomunikasi dengan menggunakan klik-klik unik yang disebut coda. Setiap kelompok paus sperma memiliki dialek coda yang berbeda. Dengan suara yang keras, paus sperma dapat berkomunikasi hingga ribuan mil jaraknya. Apakah kamu pernah mendengar suara paus sperma? Jika belum, dengarkan suara berikut.